Были земляки, северяне. Готов 100 тысяч отдать. Юридически прокуратура самая под контроль. Не имеете права принять эти деньги. Парламентның жерлі өзідері комитеті рейсі Альберт Хабибуллин ғади ұшырақны мисалға кетірі. Ауылға ердем көрсетірге тілеушілерден оқшаны қобыл етіп олу үшін закон болмай. Оны дәулет думысы 2021 жылда қобыл етті. Кімдір тілі екен, ну, бизнесменлер ма, анда башқа ұйышмалар, бюджет ұйышмалары түгіл, промышленный предприятия деп айтамыз бетінде, олардың тілегі болса да, біз олардан оқшаны алып, самообложениеге кірте алмаймыз. Ол закон негізінде. Әміне бұл инициативный бюджетирование деген проект айында, онда мүмкіншілік бар. Бұл яңа форма өз тілейің білен ауыл қазынасын тұлландыру деп атала. Ол законда бар, әне ғамелді қолану үшін бюджет проектларына кіртірге керек. Россияның башқа түбәкләрі бұл мүмкіншілікні актив қолана башлаған. Шынки оларда өзара салым программасы біздегі кібік актив үшіләмей. Татарстанда 2013 жылдан ғамелді болған бұл программа ауыл жерліклерін сүйкләндірінің шоқ тек қолай юлы. Шынки қолық жиған бір сумға республика дүртіні құша. Ради села все готов сделать. Геннадий Адрианов Нурлат районының кіші Қомышлы ауылында яши. 5 жылдан артық ауыл үшін янып күйіп йүри. Менә көптен түгел зират керек яракларын саклый торган бина салганнар. Ауылдашлары белән акча җыеп, үзара салым программасы аша аны дүртләтә арттыралар. Вот, пожалуйста, результат работы, вот этот прекрасный хозблок. Татарстан ауылларында хужалык эшләрен хәл итү өчен үзара салым программасы актив кулланыла. Әгәр аның башлангыч чорында 2013 елда республика буенча 3 миллион 700 меңгә акча җыелса, быел 345 миллионга җиткән. Бу программаның нәтиҗәлелеген һәм аңа ышанычны күрсәтәле депутатлар. Күреп торабыз бит, Аллаһка шөкер. Президентыбыз да бу эшне бик контрольдә тада, бик хуплый. 1 миллиардтан артты бит инде. Республиканың қатнашы бұл іште жоңарға қар нәсеге әзірлік керек. Комитет азылары ауылларға ішмәкерлер ердемін көзе тұтқан проектларына келешекте тұрмышқа ұшыру үшін тауыш берді. Әліге бұй үнелішті министрлар кабинетінің норматив актылары әзірләне. Фәрүзе Мәжитова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.